Muri komine Buraza mu ntara ya Gitega, nkaba ngomba kubamenyesha ko ari je naririmbye zirya ndirimbo "Uzoruca Rutaramu", "Hanurwa wumve muhungu, ubarigwe wumve mwigeme, urya ijambo ry'umuvyeyi riratinda ntiryijana, ureke kuba intagondwa, ubutongo buguhende, iyi si ubona tugendako irakuremera utayikoreye, urubahe ry'umuvyeyi ugira amahoro kuri iyi si, naho woba ungana ukungana iki, inyundo ntisumba iyayujuje, urubahe ry'umuvyeyi ugira amahoro kuri iyi si, naho woba ungana ukungana iki, inyundo ntisumba iyayujuje. Uramumenya mugenzi, ukubaka si ukujandajanda, ukaba utagumije umutima kwibanga, ndakubariye uzoruca rutarama. Uramumenya mugenzi, ukubaka si ukujandajanda, ukaba utagumije umutima kwibanga, ndakubariye uzoruca rutarama. Uwo musore iyo akiresha umwigeme araca ku giti kwibuye, ati: "Mbe bantu, urya mwigeme kugira ngo twubakane je nobigenza nde? Ko mbizi inzu nkagira inoti 1000 kuw'Imana nzomutahana." Uramumenya mugenzi, ukubaka si ukujandajanda, ukaba utagumije umutima kwibanga, ndakubariye uzoruca rutarama. Abavyeyi bawa mwigeme bati: "Simba mwananje kw'isoko uzana umunyu." Umukobwa ashitse kw'isoko agakubitana akajisho na wa mwana w'abantu, maze inkuru ikaba imvaho ku rukanywa, iryo abavyeyi riribagiwe. Uramumenya mugenzi, ukubaka si ukujandajanda, ukaba utagumije umutima kwibanga, ndakubariye uzoruca rutarama. Wa musore ngo atahe, wa mukobwa inyuma agaharara nk'uruyige, abavyeyi batabizi bambewe n'igicuro kirariye, bagikinga agahumbe zitogiri togiri togirehe ngabo kumuhana. Uramumenya mugenzi, ukubaka si ukujandajanda, ukaba utagumije umutima kwibanga, ndakubariye uzoca rutarama. Bakitega ko ataha, babavyeyi amaso agahera mu nzira, bakarara baratoshanya, babica mu gitondo bakabaza impira inyoni, bati: "Musubize umutima mu nda, mwene ntibarutaye, yarayamutahanye." Uramumenya mugenzi, ukubaka si ukujandajanda, ukaba utagumije umutima kwibanga, ndakubari uzoruca rutarama, uzoruca rutarama, uzoruca rutarama, uzoruca rutarama, uzoruca rutarama.